bazalwane, xa sijonga semva uYesu uphikisana nefesilite yabesu nize ningamenzi into engento ngikhululeni uxolile kubantwana abazalwane semlindile ujika ke ngoku uthi kwezo zinto zonke sendizenzile kodwa mawo usukaxolile xa yekuya mamuvakeli ubuya ukuba ngaba bengekho semnqamlezweni noZulu bendizathi waba befixini ababekufutshane esithi inene ndithi kuni namhlanje ubuye lo mzalwane ngoba akukho nto yogqitha ikhaya ungazenza zonke izinto kodwa ayikho yogqitha ikhaya kwezi zinto zonke kufuneka kuhlangatyezwe okanye kudityaniswe imihlambi iyalana noba ngaba apha endleleni mama wam besingaboni ngasonye okanye kungayiqondi le ndlela namhlanje ndithi nokuyintoni nakunyana wakho noba lo nyana apha ezindlebeni zakho uvela ngokwayibo ngoba ungathili intoni okanye akafani nabanye abantu kodwa nakunyana uthomye nakunyoko ngokubuye lo mzalwane uthi kwezo zinto zonke Thixo wam undishiya ngani ithi le nto ngenxa yobude bendlela siphume sineembathatha ezitsha kodwa ngemiphako eshushu kwathi kuba indlela inde yaye futhi apha endleleni kuba kwixesha lokufuna ityhafa athi umrhabe uzungangxami Kristu ndini osendleleni uzama ivesi ethe yazanywa okanye beyithethi uYesu kuba phakathi kokudliwa kobomi sisekwa sifeni uzama ivesi evunywa ngabazalwane ngoba uvama ndesetha athi umbhali ayaguga awangaphandle umntu uyahlaziyeka awangaphakathi kwaku uzama ukuthi lo mzalwane ngaphansi kwayiphi imeko kumele ke ngoko ukuze siqande kuzingwandezelo ukuze sizofika ngomini kungaphakathi uchaza loo nto lo mzalwane ngoku uzibona engathi uYesu kuphela amandla okanye kuphela ithemba athi umbhali kayicacisa le vangeli boba naliboma yoxa ngiphela amandla kungeka engizozamandla noba ngaba ndinoba phakathi kokumnyama kodwa xa ukho wena Nkosi sinezilo yile nto efumana ivesi
ethi kuwe Nkosi sokhangela ngoba uyayiqonda into akakho umuntu ozophika sikhangele kuye ngaphandle kaThixo. Uzama ukukazi Yesu ahlale sitho kubazalwana hamba nabo ukuthi noma ngaba indlela ingane kodwa sinayo into esinayo. Wasibona lathi yedwa Thixo wami unishiya ngani ababane indimi bengiza kuthi ngengephathi liphathula ubusungu kodwa kuwa ayazi apha yakho yabazalwane sinomntu asinika indlela oyinhlahlela yobomi yololo noma ngaba siphakathi kwamathabi asithandabuzisayo sazi kukhona yini wathi ubhaleka ikazayo wathi mfuneni esolokufumaneni mbizeni esolokusabela ngoku wenza lonke Yesu Thixo wami unishiya ngani yayazi ngoba siklenkonzo sekusizathu zahlukeneyo yayabanye babo ibingathi akusasi ngenxa yobumnyama baphakathi kwabo kodwa owethu Thixo ngoba ndiyayazi ngoba singabanye sesimane ukwakhula ixesha eyona nto sifane ngasikwakhula ixesha sigcina ivesi isono sakho siphuthumile ngasesangweni ngoku lo mzalwane uzama ukuvala loo nto ukuthi noba singakhona zonke ezo zinto kodwa sinoThixo osilwelayo. Athatha ubalinde ikhasayo athi kayete wabonakala thina sokufana yolo sikwazi nje Thixo wami undishiya ngani. Ngifuna ukuthi bazalwane noba ngaba sikule nkonzo sizibone ngathi sisodwa kodwa asisodwa sinoThixo. uThixo owethu Thixo akasoze wasiyekela kudathi kayikhazayo athi andiyekele ilungisa ekuthibileni kwayo yona nto ethembe lombhali athi noba ingadlavuka inyama yakho enhle kodwa ngiyakumbona uThixo ngoba uyayazi lowa Thixo wami unishiya ngani. Ngifuna ukuthi namhlanje noba ngaba sicinga uThixo usishiyile hayi akasiyanga uthi Yesu uzama ukuthi bazalwane noba ngaba singaziboni ngathi apha endleleni kuba kwamaxesha okuba apha endleleni singibone siyangathi sihamba sodwa silibala intoba ukolo ugcina athi umbhali umgcini kaSirayeli akalali akoseli. Ngifuna ukuthi bazalwane noba ngaba singathi ngoba namhlanje siphelele nje sithi kugqiliwe ngathi kodwa sesazi izinto zonke masimkwazi uThixo yaye owethu Thixo uyasabela owethu Thixo uyeva owethu Thixo uhamba nathi athatha amabhaptizi silala naye sivuka naye yaye uthando lwakhe luyamangalisa sinoThixo lolo hlobo ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen.